Haheze imyaka 9 itegeko rishizweho ritegekanya ukuntu abazokorera nabi leta bazokurikirana. Aya mavideo ngoma ndabereke, mwarayabonye, mushobora kuba muyafise no mu telefone. Ca tubivuganako. Novuga nti ngira ngo nta suzuma rikiba, ubijejwe ntajejwe kubikora, kuko n'akamaramazi. Ivyo mbonye, murabona bimwe vy'amabarabara ribomoka ritarahera kubakwa. None ntimubona ko izo zabomotse zitarahera kubakwa? Kandi murumva ko bamaze baci babariha ibice 60% vyararishwe. Abantu rero bankiriza muri iki gihugu cacu, dutegereza nabo nyene kubagwanya. Ibintu vy'igihugu ni vya rusangi, ni vy'abenegihugu bose. Iyo wowe utabikeneye, hariho uwundi abikeneye, duca tubiha akabikoresha. Na cane cane ko ubu igihugu cose kiri mu nyubako, ntidukeneye umuntu azaranjanjwa ku bintu. Uno munsi tugomba tuvugane n'ubu sérieux kandi n'ukuri. Bariya bantu twama twabonye bakorera nabi leta, itegeko rizoja mu ngiro ryari? Itariki 25 Mukakaro umwaka w'2014, uwahoze ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza yarashize igikumu ku itegeko ritegekanya ingene abakorera leta canke ibindi bisata biyikomokako bazokurikiranwa mu gihe bakoze amakosa. Naho rero biri uko, impinga iracari ndende, kuko iryo tegeko ryashizweho kugira ngo rice ryinjira mu yandi mategeko y'u Burundi kandi kugira rize gutsimbataza intwari ibereye. Ariko abacamanza womenga baciye babika hadata. Bitaye ko n'umukuru w'igihugu w'ubu, Perezida Evariste Ndayishimiye, yirirwa arasemerera avuga ko hari abakorera leta nabi. Mugabo ku batarizi, reka tugaruke gato ku biri muri iryo tegeko. Ingingo yaryo ya kabiri mu kanogo kayo ka B ivuga ko leta, ibisata vyayo canke komine ifise uburenganzira bwo guhindukirira umukozi wayo iyo itanze indishi y'akababaro kubera amakosa y'akazi yakoze kugira ayishure. Kuba bitorohera gutahura, reka ndabasigurire gato. Bisigura yuko uwukorera leta, ni ukuvuga umukozi wa leta canke uwiserukira, iyo akoze ikosa rijanye n'amabanga ajejwe, ibisata vyayo vya leta canke komine iciriha ibijanye n'amakosa yakoze. Ivyo biri mu itegeko rya gatatu riri muri iri bwirizwa. Ngaha ikibazo kica kiza nico nyene nawe uri kuribaza: nimba hari itegeko ryatowe kandi ryanditswe neza, ni kubera iki ridakurikizwa? Kubw'umushingwamanza Emery Bayizere, muri make leta niyo ikurikira abakozi bayo bayikorera nabi. Bica vyumvikana ko nimba itegeko ryo kuva mu 2014 ridakurikizwa, si uko ryanditswe nabi, ahubwo ni uko abategerezwa kurishira mu ngiro batabikora.